Peux-tu me dire où est la route d'Angoulême? Droit devant toi. Ne t'attarde pas si tu veux retrouver ta fillette dont on ne sait si elle rit ou si elle pleure. Toi non plus. On ne sait si tu pleures ou si tu ris. Je vais faire avec toi la route d'Angoulême et puis je m'en retournerai. J'ai envie de voir un peu de mon pays. Partons. Je n'ai jamais vu tant de gens dans de l'eau. Tu n'as jamais quitté ton village, il y a beaucoup de choses que tu n'as pas vues. Cela est vrai. Par exemple, je n'ai jamais vu d'autre homme nu que Lucas. Tout noir de poils et noueux comme un figuier. Je crois donc qu'un homme nu est laid. Est-ce vrai? Mais toi, des filles, je gagerais que t'en as vu plus d'une. Eh bien, moi, quand je me vois nue, je me trouve encore plus vilaine que Lucas. C'est que tu t'es mal regardée. Qu'en sais-tu? Vois-tu donc à travers les frusques? Peux-tu deviner le surnom que tout marmot m'a donné? J'en vois plusieurs qui tiraient bien. Trousse-chemise. Trousse-chemise, en vérité. Trousse. Chemise. Parmi toutes les chemises que tu as troussées, tu ne porteras point la mienne, mon garçon. Et ton beurre ne le piquera point, frelon. T'es bien trop vilaine pour être troussée ou piquée. Qu'est-ce donc? Le sais-je, moi. Voyons. A fait trépasser plus de chevaliers que toutes les croisades. Et qui est-elle, celle dont tu parles? On dit qu'elle vient du pays d'Oc. Elle vient chercher de la chair fraîche. Ils sont peut-être tous morts de par chez elle. La chienne. Je la culbute très bien. Je lui ferai goûter du vilain. Sûr qu'elle n'en connaît pas le fumet. On l'appelle la belle Arabelle. Pas trop qu'elle est deux fois belle dans son nom. Oh, c'était mon adieu, ta chemise. T'as une rude poignée de main. Ce n'est pas trop qu'elle est deux fois belle dans son nom. Oh, crois-tu que je me laisserai battre comme un mouton? Seul regard, et tu es prêt toi aussi à mourir pour cette patate. Qui te l'a dit? Mon cœur. Et à ton cœur?
tes yeux. J'ai la peau râpeuse comme une langue de chat. Elles ont la peau douce comme sa pelure. Mais leur cœur est un porc épic. Et le mien... C'est la première fois que je touche une langue de chat. C'est pas si râpeux que ça. Tu te moques de moi. Tu m'aides à garder mes serments, batelière. Et tu ne m'avais pas planté ton couteau. Moi, je t'aurais planté le mien.